Cholo bhai. Dor babi de ele. Ei ye ma, ibe mo somajje bo. Mami gom agoj? Ode ba gom agong. Te ba tottun pet pure nei? Ode ekka ekka do pet pure. Ar gorottun hi ai no ejoi? इन लोगों ने गरीबी देखी है। Uyo sa to bujidare agede. To golabo do dol. Propose gurim, ikko gan gei dicche. Okay. Thik age. Porani, I love you. Phulo dokke sengera lager tore. Tin din duri hissu hei no pang. 100 tenga dibe ni more? Ekkan dole dale no paras na. Tui age mok lo, te to mokko tara thik guribo gidi. Ma, mor mok lobar icche nei. Mui se mok tok loi no parim. Bhogoban, mo somajje bo emba hi gom hijeni. Pottidin more hi hi habai. Mottun ek tengayo no mage. Mottun hitte ekkayo laj nei hijeni. Mottuno maje moddhe tenga dena usit jidu pai gele. Te hi ebar hei parim? Nahi tengot pora porim? Na, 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 tui ha, ha. Itimoy, o Itimoy, Itimoy, tui jibere hoj paj, sibe dagattun adamot ecche de. Iye, Ranjoni, tore ekkan hoda hobatte. Hintu se hodagan hobar age to baba tore lega poribatte dagat pade de. Ode muiyo tore ekkan hoda hobar sang. De hona sale. I love you. Ei I love you bo honna? Tar mane tui dagat se I love you bole pirit guri gara idu ecchocchi. Pagol, mui tore hoj pange. Gom oye, gom oye. More hoj pebe aro se I love you bore hoj pebe. Oi halaye. I love you sibe honna, sibere hebong ecche.